A philosopher once asked, "If a tree falls in a forest and no one is around to hear it, does it make a sound?" If there's a table in the kitchen and you look away from it, is it still there when you are not looking? Quantum physics tells us that the universe is volatile. Particles can come into existence and vanish back into nothingness as long as we can't observe this happening. But if you're not looking, anything can happen here. There are laws. Laws of physics that bind reality and ensure that your observations are always consistent. When you look back, the table will still be there. Das ist geil. Also ja, hallo zusammen. Willkommen im zweiten Video. Oculus Rift VR Jam Sideline heisst es Game oder der Trip, kann man schon fast sagen. What if something damaged these laws? If the laws were no longer in place the moment you looked back, anything could be there. This is the story of how these laws are broken. One moment, you might find yourself next to an unfallen tree. Das ist richtig gut, wie sich das dreht. You're in a vast forest. Or perhaps the word big would be more fitting here. Wow, geil! Dann ist sogar ein UFO, oder? Remember to observe the world around you closely. Look for anything that might help you proceed further. Also eben, das ist irgend so ein Game, halt, das ein bisschen abgefahren ist, das ihm soll zeigen, dass nicht alles so ist, wie es wow scheint. Oh, das ist richtig wicked, wenn man hier runter schaut und sich dann schön gleichzeitig mit dem Propeller bewegt. Oh ja, das geht schon ein bisschen in den Kopf hinein. Also, was wir jetzt müssen machen, ist die zwei Lichter. Welche zwei schon wieder? Ich habe es schon mal ausprobiert, genau das. Hä? Muss ich echt dort noch irgendwie her? Ja, jetzt genau, cool. Jetzt muss ich die zwei Lichter einfach dazu bringen, die gleiche Farbe zu haben. Das erreiche ich, indem dass ich eins immer anschaue. Das ist violett, das ist nicht gut. Schau ich weg. Okay, schau ich wieder weg. Genau, okay. Schau ich wieder weg. Nix. Wieder. Hä? Aha. Ja, super. Rot gibt's gar nicht durch den, oder? Nein. Also machen wir's anders. Grün. Rot. Aha. Ah, violett. Violett ist gut. Bleiben wir da. Grün. Rot. Jetzt geht's rot. Blau. Hä? Ich bin verarscht. Irgendetwas übersehe ich hier offensichtlich. Es wird einfach nicht gleich, hä? Mal! Jetzt ist es gleich geworden, wo ich einfach rauf schaue. Geil. Und das ist richtig abgefahren, wie sich jetzt das bewegt, die Plattform. Schade, steht man nicht auf etwas drauf, was sich auch bewegt. Ich muss schnell schauen, ob ich im richtigen Ort stehe. Ja, das ist gut. Das ist ganz geil. Also wirklich, der, der das gemacht hat, Respekt an seine Ideen. Und auch die Umsetzung, es ist schön gemacht. But sometimes, not looking, even for just a brief moment, might open up new possibilities. Because if you're not looking, things can change. Ah, da kann ich New drüber, cool. paths might open, even if they're just wibbly wobbly ones. Wicked. Ganz geil. Die Frage ist jetzt, was da passiert. Aha. One advantage of these paths is that they can be re-wibbled around as needed. What? Ah, okay, cool. Jetzt hat er es einfach umgedreht. Nice. Jetzt gehen wir weiter. Schöne Wiggly Waggle, die Hängebrücke. Ja, schön. Es ist schon unglaublich, wie sehr man sich drinnen fühlt in dieser Welt. Das muss ich einfach wirklich immer wieder sagen. Einzig und zittert auch der Baum so. Einzig und allein der Charakter sieht auch ein bisschen leid aus, weil man nur so ein wabbernder Ball ist. Aber das ist ein kleiner Jump, schön. Das lohnt sich da richtig Zeit. Aber ich sehe dort hinten irgendwie so eine Ansammlung von Häusern. Der Ast irritiert mich ein bisschen, weil der so ein bisschen durchdreht. Da vorne öffnet sich irgendwie eine neue Plattform. Jawohl, schon, schön. Das ist ganz geil, so drüber zu ziehen. Das ist geil. Jetzt können wir hier nicht rauf, oder was? Mal. Hinten schauen, cool. Ja, ich war doch ein bisschen zu langsam vorhin. Man kann das wirklich beschleunigen, schön. Das heisst, wir gehen jetzt über zu dieser Ansammlung von Häusern. So, schön. Let's go. Ist cool gemacht. Ist wirklich cool gemacht. Die Vögel, die rumziehen, Blätter, die runterfallen. Wow. But then you turn back. Und jetzt fliegt sie weg. Das ist mit der Leiter. Come on. Frau was hinterlässt das da für eine Dreckwolke unten dran? Läuft das mit Diesel oder was? What the fuck? Okay, das war jetzt cool gewesen. Das bin ich scheinbar drinnen, hä? And you already are where you were heading. Ja, das stimmt. Often, in the face of danger, we can't help but look around in order to find its source. Was, jetzt regnest du einfach Feuer, oder was? Was ist da? Ein Durchgang? Nicht wirklich, hä? Das war ein bisschen eng. Das macht mir aber nichts, nein. Jetzt hat er gesagt, wir sollen rumschauen. Wow, dass das kommt! Shit, der ist ja riesig. Fuck, fuck! Schön gewesen. Anything could be there. Was, bin ich jetzt gestorben? This is the story of how these laws are broken. Der hätte ja auch nicht mehr anders her sollen. Ja, das muss ich dann nochmal probieren, aber ich denke, das hat einen guten Vorgeschmack gegeben auf das richtig abgefahrene Game. Wir treffen uns nach dem dritten. Schön zusammen.